Rimchaksoa sakantikon angni gitalgipa video-na. Ripengrang, da·alba anga na·simangna trending ong·enggipa ge·sa topic-ko ra·baha, unigimin na·simang video-ko bon·aona chakchike niangpabomo. Ripengrang, jean batanggimin sal somairango an·ching Facebook-rango nikna gita man·a. Ian da·alo na·simangnaba anga screen-o mesokatenga. Jean saksa mingsinggipa aro niksenggipa YouTuber aro actress ong·aia. Jeni bimingkon Miss Kami ine donachim, uko Facebook-rango nana rokom ong·ang ong·jang dakemingnaba troll ka·enba viral ka·anirangko an·ching nikna gita man·amo. Iani gisepo da·alo saksa mande indake ka·mikenate post ka·anirangko an·ching nikna gita man·ahamo. Da·alo bia iako viral ka·gipako bia indakenba agane aro ka·mikenate post ka·aha. Na·simangna anga skanggipa screen-o mesokatchengengamo. Iano na·simangna anga screen-o mesokatan baksa poraiatna gita nangnikenga. Na·simang screen-niko niangaibomo. Indake Cherang A·gitok Koksep inggipa Facebook page-o da·alo bia indake ka·mikenate post ka·ahamo. Ia mandeko saoba ma·siode angna inbox gita uiatbone ka·sapae. Jedakode kragipa IPC section-o pangchake FIR ka·na man·a gita chingni photo jean mamung namgijani dongjachim uko bia indake negative-o ra·e troll ka·enga. Jekon mande ra·chakna man·ja. Ian Facebook Community Standards-ni kosakoba ong·aha bini post. Unigimin saoba ia mandeko ma·sia ong·ode angna uiatan baksa ka·sapae bini contact number-koba inbox gita on·atode mitelbegen. Ripengrang, da·alo anga na·simangna ia mandeni photo-koba anga na·simangna screen-o mesokatenga. Jean iako ong·gija dakenba skanggipa troll ka·enba viral ka·chenggipa mande ong·achimna. Ini bimingko anga ma·sija aro ia mande badia songonen ukoba ma·sijamo. Dakemang bia da·alo ong·na sipile ia manderangko troll ka·enba viral ka·engana, unigimin saksa mande dake aganengamo. Ia mandeko ma·si ong·ode watjawa. Kragipa niamrango chinga FIR ka·na gita bil donga aro chinga action ra·gen inenba bisong aganengamo. Unigimin da·alo niatgenchim ong·ode iako post ka·chenggiparangde bilongen bang·beaha. Haida bini chanchiani gitade, haida bian ia photo-o, ia screen-o mesokatgipa mandean skanggipa viral ka·chengakonmo, viral ka·chengna nangakon. Uni giminsa bia da·alo ia mandeko action ra·na gita am·engamo. Haida bini viral ka·ani ja·mansa gipinrang dingtang dingtang Facebook page-rango watpilpaenba viral ka·enggenmo. Uni giminsa ia kragijagipa kattarangchi segipa photo-rang viral ong·engnaba dongamo. Iani gisepo da·alo ia photo-rangni nokgipa da·alo iano indake agananiko an·ching nikna gita man·enga. Ia mandeko ma·si ong·ode chinga watani dongjawa. Jekon kragipa niamrango chinga action-ko ra·gen inenba bisong aganenga. Unigimin an·ching ianigimin chanchiatgenchim ong·ode an·ching kragija skatang mandeko nana rokom ong·si ong·dang dakenba troll ka·e viral ka·aniara an·ching saksa sakgipinko kratcha·atani gitaba ong·a. Unigimin an·ching mikkangchi ian dakgipa kamrangkode saksa sakgipinni kosako kratcha·aniko ra·bagenchim ong·ode an·chingnaba namjawa. Unigimin an·ching mikkangchi saksa sakgipinko ka·dingna kal·akna troll ka·engon an·ching simsakna gita nangchongmotamo. Unigimin haida ia screen-o nikenggipa photo-o bisong beben manderangni potchipenba nana rokom troll ka·ani gita ong·engnaba donga, ong·jaengnaba dongamo, an·ching iakode agana gita man·ja. Indiba da·alo iako kakketko agangenchim ong·ode kattarangan birongchrik ong·pile, nangana batpile, uko troll ka·tokahamo. Dakenba da·alo ia nokgiparangchina sokangahon uamang chaktojaha. Kratcha·anina an·tangtangko rimbahani giminmo. Unigimin indakgipa kratcha·beani kattarangko nikgenchim ong·ode an·ching sakantian ma·sia. Maina an·chingo ba·rima aro ma·apa mama ada pilakan dongamo. Unigimin indakgipa kattarangko an·ching indakpile viral ka·genchim ong·ode an·ching krade cha·de cha·bebegen. Uni giminsa bisongba an·tangni man solmanni gimin da·alo indake ka·mikkenate aganengamo. Uni gimin an·ching indakede dakna gita nangja, saksa sakgipinko troll ka·engon an·ching nigrikgenba troll ka·na gita nangchongmota. Maina saksa sakgipinko indake nigrikgija ong·na sipile troll ka·genchim ong·ode mandeko kratcha·aonaba rimangamo. Unigimin na·simang mikkangchi saksa sakgipinko troll ka·engon simsake limit-na batgija an·ching troll ka·na gita nanggenmo. Unigimin ripengrang, na·simang ia video-ko niengon na·simang mai dake nika, na·simang aganatbo. Da·alo anga ia video-ko tariatengon anga ia mangna chake aganatade ong·jaenga. Maina anga an·tangni nika gitasa, an·tangni uia gitasa anga aganatengamo. Beben angni kattarang uamangna chake agana gita ong·naba donga, ong·janaba donga, indiba na·simang ma·sibomo. Nangana batpile troll ka·genchim ong·ode an·ching darangan kratcha·aona sokanggen, unigimin an·ching je mandeko troll ka·genchim ong·oba an·ching simsakna gita nangchongmotamo. Unigiminsa anga ia video-ko na·simangna ra·baenga. Unigimin na·simang mai dake nika comment-rango janapatbo. Na·simang video-ko nienba aro agananirangko name chekgenba na·simang comment-o janapatna gita man·genmo. Mai dake kam aro ong·enga aro mai dake an·ching mandeskako dakna gita nanga. Iarangko na·simang nigrikgenba aganatbomo. Dakeming ripengrang, ia video-ko iano dontongainaha, nisoenggipa sakantikon mitelamo.